Nyoe bahasa Labuaji jeuet. Ilôn bahasa awak nyoe inoe hana gét lôn tu'oh. Kon meunyoe jeuet bahasa Labuaji talanjut, meunyoe han jeuet tawoe. Iya, ya. Kemudian yang kedua, nyang keulhèe, nyoe ibu bapak abang lôn tuan ban bandum nyoe malam nyoe sebagai ulang kaji mantong tanyoe. Sebab mungkin ka lheueh pernah awak nyoe deungoe-deungoe kadang di bak YouTube atau bak TikTok. Ha, keunan bak TikTok ah. Nyang kon lôn peuék ah. Awak nyoe tukang peuék. Ilôn hana roh inan. Jadi kiban Teungku meunyoe geupeuék-peuék lé awak nyoe teungoh lagèe nyan Teungku, hana masalah. Soe nyang peuék-peuék ju. Hana payah lakèe izin. Ka lôn peuizin dunia dan akhirat, dan lôn meudoa bak Allah Taala nyang tem peuék-peuék dakwah, mudah-mudahan peuék nyan pun beugeunilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah ya, nyoe mungkin tanyoe ibu bapak, malah nyoe terutama bak abi, lôn tuan meulakèe meu'ah, mungkin kadang malam nyoe hana trép lôn dong, meusiat mantong. Teuk meusijeuem atau siteungoh jeuem lagèe nyan. Sabab geuh nyoe kakak abang dong ban bandum, dari buleuen 11 dilèe gohlom piôh-piôh. Peue malam nyoe? Kong kalak nyoe. Meunyoe trép tadong inoe lôn takot kong baliang tanyoe baliang. Nah, nyan na trép siat tong malam nyoe. Ka, ya? Karena tanyoe inoe ibu bapak, yaitu balai pengajian, ingin lôn mengutarakan dan membangkitkan satu tema, yaitu tentang anak yang saleh dan yang salehah. Nyoe ibu bapak, inoe ulang kaji tanyoe biu ilèe, ulang kaji. Setiap geutanyoe ureueng tuha nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum nyang ka geutitipkan amanah oleh Allah berupa aneuk-aneuk bak geutanyoe. Bandum geutanyoe nyoe berkeinginan adak jeuet amanah nyoe ibu bapak beujeuet keu aneuk nyang saleh, beujeuet keu aneuk nyang salehah. Itu harapan kita orang tua, tanpa terkecuali. Hana sidroe ureueng tuha nyoe berharap aneuk beliau nyoe beujeuet keu aneuk nyang batat. Hana ureueng tuha berkeinginan aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang tungang, nyang han tem seumayang. Bandum tanyoe ingin dak jeuet aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Sabe tanyoe meudoa, dengan guru-guru kita, kita berdoa. Kadang di rumoh tanyoe juga berdoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, berikanlah kepada kami istri, kalau bagi suami, dan berikanlah kepada kami suami bila kita seorang istri, wa dzurriyyatina, dan keturunan. Jadikanlah istri dan suami, keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami sebagai imam bagi orang-orang yang takut kepada-Mu. Bukankah doa nyoe nyang sabe tameulakée bak Allah ketika kita ingin menutup doa daripada doa-doa tanyoe nyang ka tapanjatkan kepada Allah? Talakée dak jeuet, Bapak. Nyoe na tameulakée, hana bak meunasah, bak masjid, hana bak masjid, kadang di rumah kita meminta, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keu jeuet, neupeujeuet keu inong kamoe, ya Allah, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin." Tapi kenapa istri yang kita dapatkan ketika itu kon penentram jiwa, tapi peuhanco pikiran? Itu meumeuhop inong tanyoe ngon tanyoe hana mangat tajép kupi. Man cit ka tabiat tanyoe ureuëng agam nyoe abang lôn tuan ban bandum. Adé, perasaan kita itu terasa hana mangat apabila ureuëng inong teungoh hana mangat ngon tanyoe. Ujoe keu peurasaan. Meunyoe inong tanyoe, tanyoe tawoe u rumoh, ijih tincu babah ibak tanyoe, nyan hana lé, maté rasa tanyoe lakoe. Maté rasa. Peulom tapeugah nyoe iseuôt jih, tapeugah jih iseuôt nyoe. A takheun Z isambong. Nyan jangan sapeue ju. Bak warong taduek, tabeue nyoe kupi. Cian apa jua. Maka ibu bapak ya, nyoe terutama kakak lôn tuan ban bandum, ketenangan jiwa kami kakak, ketenangan batin kami, Keumangat peurasaan kamoe lakoe nyoe, oh, teugantung bak awak nyoe. Meunyoe gét-gét awak nyoe umpama di rumoh ngon kamoe, insya Allah mangat kamoe meumita, lapang até kamoe mangat. Tapi meunyoe teukeudi kamoe jak keureuja dari lam rumoh, teubiet jak keureuja, tupah seumula umpama jih, awak nyoe peuleueh kamoe jak keureuja ngon babah tincu lagée babah baneng. Umpama lagée nyan ju ilée tapeugah ilée. Nyan hana mangat kamoe keureuja i rumoh, hana mangat kamoe keureuja bak teumpat keureuja kami. Tak enak peurasaan kami. Pula lé dua bak, pula lé meusaboh baréh eunteuk, duek lé balot lé rukok. Pikeran kon bak keureuja, bak nini pelek. Itu kenyataannya. Lagée nyoe kenyataannya. Cuba tanyong bak lakoe tanyoe, woe tanyoe inoe teuk. Ayah, hai. Ilôn meunyoe meuhop-meuhop lôn di rumoh na beda peurasaan tanyoe watée jak keureuja. Teutap na. Tapi meunyoe geuseuôt teungku hana samat, nyan beurati ka maté rasa lakoe tanyoe. Nyan tong tanda, ai hana payah-payah tanda. Nyan tong. Tergantung bak awak nyoe. Tapi kalau dengan senyuman kalian melepaskan kami di pagi hari untuk menyongsong rezeki yang Allah letakkan di mana atau bak tempat kerja kamoe, sungguh mangat kamoe meukeureuja, seumangat kamoe trok bak teumpat keureuja. Nyoe mak, nyoe lôn kujak u blang ju. Nyang beugét-gét ayah, hai nyan jak ateueng-ateueng beugét-gét. Nyang kadang awak hana ipeuduek trieng inan, teuk teungoh kon keunong gaki, luka gaki lôn, oh hai lôn luka-luka gaki tanyoe teutoe. Sayang lôn kalon. Meunyoe model nyoe tapeuleueh lakoe, seumangat trok u blang. Hana hék teumuda ha. Ateueng, ateueng, ateueng pula. Seumangat, seumangat. Ya. Makanya keu nyoe bang doa tanyoe sabe. Rabbana hab lana min azwajina. Beujeuet inong tanyoe nyan qurrata a'yun. Dan juga keturunan kita. Tanyoe kakak lagée nyan sudah meulakée. Neupeujeuet lakoe kamoe nyan qurratal a'yun, penyejuk jiwa. Menjadi imam bagi kami, ya Allah, agar dia mampu membimbing kami untuk sampai kepada keridhaan-Mu. Kon nyoe harapan tanyoe inong tameukawen ngon sidroe agam. Hana leubeh nyoe, Bapak. Geutem meukawen inong tanyoe ngon tanyoe nyan, Bapak, hana laén tujuan awaknyan dak jeuet, bék sampai awak nyoe deuk. Kemudian kita mau membimbing mereka sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh inong tanyoe meukawen ngon tanyoe. Oh, beutôi bacut. Geunyoe bangon. Dah 16 tahun, 16 thon lôn jak-jak lagée nyoe. Ilôn cit galak beutôi, tapi ijak ju biu-biu geuh nyan. Hana kontrol ijak ju, ka biasa lagée nyan. Maka enteuk meunyoe ijak u barô enteuk kon hana lôn boh yum untuk instruksi daripada awak nyoe. Emang ka biasa lagée nyoe. Jak ju lagée nyoe. Nyoe bibi na ju malam nyoe, bibi na ju. Dah ya? Nyoe peue deungon tapeugah nyoe? Kon teumula ka lheueh. Lagée nyan. Seorang perempuan mau menikah dengan seorang laki-laki, bukankah dia membanggakan, mendambakan kebahagiaan hidup bersamanya? Untuk menjadi seorang imam yang membimbing dia sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh-poh inong tanyoe, bang. Kon untuk tatikek-tikek keuneng i. Kon untuk tajentet-jentet idong i. Kon nyan. Inong lôn batat teungku. Iji ureuëng inong nyoe manusia, kakak abang. Adek, dia juga mempunyai silap dan salah. Di ketika seorang istri mempunyai silap dan salah, inoe keuh peran kita seorang suami mesti tapilah-pilah. Bék bagah that le. Sabab na seubahagian, nyoe lakée meuáh bang, malam nyoe lakée meuáh bang, nyoe lakée meuáh. Na seubahagian lakoe nyoe watée ipoh inong lagée ipoh pancuri. Geuleubak geuleubu. Ayah kah, mak kah, nek kah. Kah woe bak nek kah tu. Iji nek kah meuninggai, hoi woe. Bék lagée nyan tapoh inong. Malam agama teungku kon jeuet poh inong teungku, beutôi. Boleh kita memukul istri dengan satu catatan, ghairu mubarrihin, ketiadaan mencederai. Dan poh inong nyoe bang na adab lam Islam. Bukan maknanya Islam mengajarkan kita kekerasan, tidak. Nyoe bèk salah surah tanyoe. Meulam agama jeuet poh inong Teungku, beutôi. Tapi poh inong inan geusetel oleh agama, disetel dalam agama tanyoe. Pukul seorang wanita itu tak boleh pada mukanya, tapi pada bagian lain yang tujuannya kita memukul itu bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik seorang istri itu sendiri. Kon untuk tapa, nyoe na. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na keujadian malam nyoe. Kadang na roh keunong tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe, bang, lakèe meu'ah. Nah, ya. Poh nyan bak pèh. Ya, bak beutéh. Nyan inan poh ikon poh lagèe nyan. Keupeue tainan nyan hamba laén ha? Keupeue tainan nyan inong-inong tanyoe, bèk. Makai nyoe ibu-ibu, yo meunyoe keuneuk itampa tanyoe lé lakoe tanyoe, kon tanyoe bèk tataju cit ju keunan. Nyoe tanyoe kadang-kadang payah cit tanyoe. Ku, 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 nyoe kutampa keu lé lakoe nyoe, ku, ku, itanyoe pih hana tem talu. Peuék sapai bajèe, cu, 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 bèk. Nyan meunyoe lagèe nyan tanyoe kakak, payah piléh igoe. Meutabu gigoe nyoe na. Kamoe agam nyoe, Kak, meunyoe teungoh beungèh, meusti kalian tahu. Kamoe agam nyoe kalau teungoh beungèh, paih lagèe keubeue teungoh meu-eu. Kon kamoe keubeue. Lagèe keubeue teungoh meu-eu. Jadi keubeue meunyoe teungoh meu-eu, ujoe linteung keuh, ujoe dong ikeue keubeue. Oh hana isè keubeue, teutap ateueh tanyoe meu-eu ju. Lagèe nyoe keuh kamoe agam nyoe teungoh beungèh. Apabila kalian mau atrek sedikit ketika kami marah, teuadé kamoe, hana jeuet mumet lé kamoe, ah. Ku, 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 kon lagèe nyan ikeue lakoe tanyoe, ku, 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 ku. Taduek ju ikeue lakoe tanyoe, tameuteuôt. Trok até tanyoe tatampa lôn, tampa keuh. 22 boh ayan rayeuk, balu kuseumeurah bunoe idéh bak dapu. Mantong sakét-sakét badan lôn jinoe. Tampa-tampa keuh. Meunyoe lagèe nyoe tamarit ngon lakoe nyoe, itampa lom nyoe, geutampa lom. Han, teuntèe yak nyan. Han jeuet mumet lé nyan. Maka bèk lawan lagèe nyan. Nah, ya, dah lah ya, kan. Jadi kemudian tameulakèe bak Allah, jadikanlah keturunan kami qurrata a'yun. Aneuk keturunan kamoe, aneuk-aneuk kamoe penyejuk jiwa, penentram batin. Bukankah anak penentram batin ini yang akan menjadikan nanti kita bahagia di dunia dan di akhirat? Nyoe ibu bapak dan teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyoe biôh ilèe. Mungkin meunyoe mantong tanyoe udép dalam donya nyoe kakak abang, kita tak butuh kepada anak yang saleh. Kadang mungkin beranggapan lam batin tanyoe, "Untuk apa anak yang saleh? Untuk apa anak yang salehah? Nyang na meujai jakong, meujai jakong, meupayek-payek, meupayek-payek di gampông nyoe. Untuk apa?" Tapi baru kita tahu dan mengerti, juga sadar kita, kita butuhkan seorang anak yang saleh nanti ketika sampai kita di suatu tempat, di saboh masa, nyang bak masa dan bak teumpat nyan bang, hana bantuan laén selain daripada bantuan anak yang saleh itu sendiri. Nah, kaya nyoe keuh nyoe, na padit-padit boh teumpat abang lôn tuan ban bandum, kita nanti butuh daripada pertolongan aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Kaya, pertama, pat tanyoe peureulèe aneuk nyang saleh atau salehah? Pertama, di ketika tanyoe ibu bapak sedang sakaratul maut. Teungoh saboh-saboh teuk nafah. Soe nyang bantu tanyoe watèe nyan? Soe nyang tem tulông tanyoe watèe nyan? Soe nyang tem? Hana soe tem. Meunyoe teukeudi keu kakak abang nyoe, minta maaf lôn peugah, uroe nyoe tanyoe sakét, uroe nyoe meuninggai, hana masalah. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe sakét, thôn ukeue tanyoe meuninggai, soe nyang ék keumiet? Kalau bukan peran seorang anak yang saleh, maka tinggai tanyoe kakak, tinggai tanyoe bang. Yakin keuh ibu bapak, yakin keuh. Oi, kamoe teungku inoe gampông kamoe teungku kon. Na inoe kamoe teungku inoe. Hana peureulèe kamoe aneuk nyang saleh. Kamoe na teungku-teungku jak kumiet-kumiet kamoe watèe keuneuk meuninggai. Minta maaf malam nyoe kakak. Nyoe jujur lôn malam nyoe. Mewakili daripada teungku-teungku gampông inoe. Nyoe lakèe meu'ah oh. Meunyoe awak nyoe hana, wah, gurèe-gurèe tanyoe hana beurani geupeugah, lôn nyang peugah malam nyoe. Nyoe minta maaf malam nyoe. Seutia kamoe teungku gampông nyoe kakak, untuk kumiet awak nyoe meuninggai, 'et lhèe goe baca Yasin. Leubeh daripada nyan han ék kamoe.